Mantap sekali nih bos, narikannya bos. Sampai mau habis nih talinya bos. Iya. Tuh, mau habis ini. Bismillahirrohmanirrohim. Halo, assalamualaikum bosku. Gimana kabarnya? Semoga baik-baik saja. Oke, kali ini Inyong arep mancing belut. Aduh, jalannya susah sekali. Sekarang ini aku udah di sawah ini. Aduh, susah banget sih. Ntar dulu. Oke, hari ini aku coba mancing belut di tempat yang sama, sawah belakang rumah. Ini sawahnya. Mau ya udah langsung aja ya, kita coba cari yang kayaknya banyak ya. Di mana ya? Itu juga ada temen tuh yang sedang mancing belut. Kelihatan nggak? Nggak kelihatan ya. Oke, kita langsung aja ya. Kita coba mencari belut dengan pancing. Oke bos, sekarang ini aku udah pasang umpan ini pakai cacing. Duh, ngeblur ya. Halo. Ngeblur. Udah. Pakai umpan cacing. Pakai umpan kodok baby kodok alias bancet. Mantap sekali bos, ini ditarik makan, ditarik dimakan, ditarik dimakan. Iya. Atas temen. Aduh, dilepas lagi. Oh, ini masih narik bos. Mantap sekali nih bos, narikannya bos. Sampai mau habis nih talinya bos. Iya. Tuh, mau habis ini. Bismillahirrohmanirrohim. Bos, ini strike bos. Iyo, dapat satu.
Jadi hari ini sudah mulai gelap. Tak putus nak. Balik rumah baen. Cuma dapat satu. Tadi lupa. Nggak di video udah saya lepas. Makasih juga buat temen aku itu yang udah video. Mas Bangkit. Nusul. Katanya pengen lihat orang mancing belut. Makasih udah videoin. Siap. Ayo buat kalian yang udah nonton makasih. Jangan lupa di subscribe dulu ya. Oke, udah langsung aja, ini udah maghrib. Takut dibawa kolong wewe. Oke, saya Mas Angga pamit undur diri. Assalamualaikum.